Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul 'adil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Para bapak ingkang pantes sinudarsana, para ibu ingkang pantes kinabekten, tidak lupa pengurus takmir Masjid At-Taqwa yang saya muliakan. Monggo langkung rumiyin kula dherekaken munjukaken puji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqaulihi dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Bilih wonten ing sonten punika kula lan panjenengan tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat saged rawuh wonten ing Masjid At-Taqwa punika. Saperlu silaturahim kalian thalabul ilmi dalam rangka berbuka puasa bersama. Mugi-mugi kanthi silaturahmi wonten ing sonten punika iman saha takwa kita saya tambah ngilmune saya tambah rezekine saya tambah utange saya tambah semantuk saya tambah cepet lunase. Allahumma rampung istighfar itu. Mohon panjenengan sekecakaken anggen panjenengan lelenggahan kalih slonjor nggih monggo, kalih sendet nggih monggo, sing baken panjenengan kersa midhangetaken pengaosan kula boten ngendika piyambak-piyambak. Ngoten nggih Bu nggih? Ingkang kersa midhangetaken pengaosan kula boten ngendika piyambak-piyambak, kula dongaaken mugi-mugi dipun paringi sehat wal afiat. Sepuluh rezekine, sugih dhuwit ranti utang. Yuparmi masak semur, sing seneng silaturahmi muga-muga panjang umur. Bu haji ngagem makromah, sing seneng ngaji muga-muga husnul khotimah. Rujak tegang dicampur nanas, sing seneng pengajian muga-muga utange lunas. Kisi guyu utange akeh saja ini. Bapak Ibu yang berbahagia, kajian saya pada sore hari ini adalah dengan mengangkat tema 5 panggilan Allah. Termasuk kita menjalankan puasa ini adalah panggilan Allah. Ada 5 panggilan Allah yang sering kita dengar. Yang pertama adalah panggilan harian. Yang kedua panggilan Allah setiap seminggu sekali. Yang ketiga adalah panggilan setahun sekali. Yang keempat panggilan seumur hidup sekali. Dan yang kelima adalah panggilan terakhir. Ini kenapa langsung panggilan terakhir aja? Sudah saya serahkan ya. Yang pertama adalah panggilan harian. Tiada lain adalah yaitu sholat fardu. Jadi kalau Masjid At-Taqwa ini mengumandangkan azan, itu hakikatnya yang memanggil Allah Subhanahu wa ta'ala. Lu ene kok sejenenge krungu adzan iki ono senesu iki ya ene. Ya ini wayahe apa ki nyambut gawe rampung kok diadzani iki masjid opo gitu. Makanya jangan kaget kalau Bapak Ibu di daerah Boyolali Mojosongo ke barat sampai sana itu kalau asar itu walaupun masuk asarnya itu jam 3 mesti adzannya jam 4. Jadi kalau jam 3 diadzani itu yang adzan disengeni gitu. Karena jam 4 itu pertanda orang yang kerja di sawah, kerja di mana memberikan pertanda terus pulang gitu loh. Tapi insya Allah kalau di lingkungan kita enggak ya, yo manjingnya jam 3 ya adzan.
Begitu ya. Sekarang saya tanya secara normal, Masjid At-Taqwa ini kalau jamaah maghrib dan isya itu banyak mana, Bu? Full. Masya Allah, luar biasa, okay? Full bener. Saya percaya full. Yaitu jamaah banyak, termasuk ya lemut-lemut dan laler. Dihitung sampai mulai ya full gitu. Itu kalau biasanya kalau di tempat saya jamaah maghrib dan jamaah isya itu kalau normal itu banyak maghribnya. Padahal barang siapa yang sholat isya dengan berjamaah itu pahalanya 27 derajat plus ditambah oleh Allah bonus seperti mendapatkan pahala mengerjakan sholat sunat setengah malam. Nah ini kalau subuh, ini subuh ini yang paling berat, ya kan? Adzan subuh, as-salatu khairun minan naum. Yang tidur di masjid dibangunkan, pindah di pinggir kamar mandi. Bangun-bangun jam 8, itulah orang yang tidak bisa sholat tepat waktu. Padahal barang siapa yang sholat subuh dengan berjamaah, itu pahalanya 27 derajat plus ditambah oleh Allah seperti mendapatkan pahala orang yang menjalankan sholat sunat semalam suntuk. Maka dari 5 waktu ini pahala yang paling besar itu sebenarnya sholat subuh. Maka kalau jenengan umpama saja kok tidak bisa full setiap hari, paling tidak jenengan minimal sholat subuh usahakan. Tapi itu sangat berat sekali. Makanya sampai Rasulullah mengatakan tidak hanya kita mengerjakan, tapi anak didik kita, putra-putra kita harus kenalkan sholat. Sampai Rasulullah mengatakan, kalau kamu punya anak 7 tahun, ajarilah sholat. 10 tahun tidak mau sholat, fadribu, pukul. Ngapun boleh tongkat, gitu. Tapi dikeras. Gitu. Anak kecil kalau sudah diarahkan, kalau sudah umur 10 tahun, dikeras, dia akan masih nurut. Kowe keluyuran terus, maghrib ora gelone masjid, bar maghrib ora mulai sinau, wis Bu. Sudah wae rasake sego. Lemah makan kunci. Anak umur 10 tahun nangis. Itu jenenge nek mendidik anak dari kecil. Nek umur 20 tahun nang ngoten nggih. Kowe keluyuran terus ora kenal omah, wis Bu. Wancing wae, lemari makan. Ora usah dikei sego, jimuk dhewe lho. Lemari makan dibedhian gitu, juangan tinta kayak apa-apa tinta ini kudu telat. Nek anak kecil 10 tahun dikeras, keluyuran terus, wis Bu, jimokno tebah. Bapakne beto tebah niku wis napa niku wis wedi. Coba nek umur 20 tahun, kowe keluyuran terus, keluyuran ra kenal omah, wis Bu jimokno tebah. Bapakne nggo tebah niku, anake nggo tongkat kok dibunuh yo, silakan. Nek arep njaluk remuk bae. Ya Allah. Ini kalau telat mendidik anak itu seperti itu. Makanya Bapak Ibu, kalau panjenengan melihat Quran surat Luqman, ternyata Luqman itu bukan nabi, bukan rasul, tapi kok namanya diabadikan di dalam Al-Quran. Ini kalau orang yang bukan istimewa tidak ada. Dia adalah hamba saya. Tapi dia ternyata istimewanya berhasil mendidik putra-putranya menjadi anak yang alim, anak yang soleh dan solehah. Jadi nanti bisa lihat di Quran surat Luqman ayat 14 dan ayat 17. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Lumayan gitu. Saya yang jelek-jelek pernah menjadi imam Masjid Nabawi Madinah Arab Saudi. Yang kita tidak percaya malah kebenaran Tuhan.
Jadi tahun 2007 saya haji, dijadikan ketua regu. Alhamdulillah regu saya sudah ada yang tua. Kemana-mana saya kawal terus yang namanya orang tua. Sampai di Masjid Nabawi terlambat yang sholat. Pripun Mbak niki? Sholatnya dipun keri niku pripun? Pun ngonten mawon Mas, jalan Mang Imam lo tak makmum. Alhamdulillah saya diangkat jadi imam. Makmum kula ya mesti jiti. Lo tak pamer. Tapi kan pernah menjadi imam gitu loh. Waleh, makmum si jadi pamer. Yang namanya Luqmanul Hakim itu kalau memberikan nasihat pasti mentes, berkualitas. Itu tidak seperti kita, Pak. Nek awake dhewe niku ngandani anak itu sok kadang-kadang iso-iso jargon iso ngajar ning ra iso nglakoni. Dan maghrib Allahu Akbar. Ayo ke masjid ayo semuanya ke masjid. Loh. Bapak kok di depan televisi? Wacarane bal-balan apik oleh. Wis kono ning masjid kono. Lagi teko. Oke, itu ya teko. Kowe nek gelem titip kuplok ra ngono. Bapak main ning masjid mu titip kuplok ra. So kira-kira mlebu swarga ya mung kuploke tok. Iki mlebu swarga kok kuploke tok, kayak sirah iki nang ndi. Gitu. Lah anak tidak segera masuk ning di kamar mandi, main-main air akhirnya teriak-teriak kali pengurus masjid, pengurusnya takmir langsung didekati, langsung marah dengan emosinya. Saat jelek-jelek ini masjid mengarah gojek, mulai kan? Masjid itu papan yang gojek. Bocah saat ini dingotot kayak mulai tenang. Sampai di rumah, Pak cepat mulai di masjid. Sengene karo pengurus masjid Pak, cah cilik-cilik orang kalian masjid sing mulai nang masjid sing tuwek-tuwek wae. Iki jenenge wong tuwa sok jargon iso ngajar ning ra iso. Tapi kalau Pak Luqman tidak, hei anakku yang paling besar, besok kalau besar kamu pengen jadi apa nak? Saya pengen jadi pengusaha sukses. Yuk silakan. Yang nomor 2, saya pengen jadi pegawai, pejabat, silakan. Yang nomor 3, saya kepengen jadi petani sukses. Silahkan kamu jadi pengusaha sukses. Silahkan kamu jadi pegawai, pejabat. Silahkan kamu jadi petani sukses. Yang penting, yang pertama adalah berimanlah, bertakwalah, dan beribadahlah dengan sungguh-sungguh. Yang kedua, berbaktilah kamu kepada kedua orang tuamu. Dan yang ketiga, pandai-pandailah kamu bermasyarakat. 2 ayat ini tadi saya simpulkan jadi 3 itu, Pak. Gitu kan. Dan kalau dia memberikan nasihat pasti mentes. Kalau orang Jawa ngangge lakon, ya Le, saya ajak ke pasar. Monggo Bapak sambut siap kendaraan. Dulu belum ada mobil, belum ada sepeda motor, adanya cuma khimar atau keledai kuda kecil. Monggo Bapak jenengan naik ke atas, saya yang nuntun. Pak Luqman naik di punggung kuda dituntun oleh anaknya keluar kampung, ketemu dengan orang. Niku nggih ngelokno. Masya Allah, kayak wong tua kok metong-metong ning dhuwur, anak kan rekoso kok ya tegel-tegel men. Akhirnya Pak Luqman berkata, "Piye Le, kok ene sing ngelok iki piye iki?" Penake piye? Napa diwalik mawon kula tak numpak ten nginggil jenengan ganti nuntun. Ya, usulmu tak tampa. Begitu nuntun lagi ketemu orang, ngelokno meneh. Masya Allah, ini bocah cilik metong-metong ning dhuwur, wong tua kan rekoso kaya ngono. Amit-amit jaga bayi aja nuruni ning anak putuku. Piye kok cek dilok iki? Ya niku Pak. Penak piye lho? Gua ditumpaki wong loro mawon nggo saniki. Kuda kecil dinaiki 2 orang. Langsung ketemu orang lagi, nggih ngelok namanya. Masya Allah, jan wong iki ora ndek peri kehewanan. Wong jaran cilik kok ditepi wong loro kek wong lemu-lemu kaya ngono, nganti jarane ngos-ngosan, nganti jarane menggeh-menggeh, nganti jarane ngiler-ngiler kaya ngono. Kenapa kira-kira kok jaran nganti ngiler sebabnya apa Bu kira-kira Bu? Kesel capek. Jangan tahu nggak ada. Kenapa kok kuda sampai ngiler-ngiler? Sebab ra iso ngindu. Nah, jangan tahu nggak ada. Akhirnya pada waktu itu, kok masih ada orang yang
mencela. Napa ngaten mawon Pak Go dipikul mawon Go. Wong jaran waras kok dipikul wis saya mulih. Ora sah ning pasar. Oke wong ngeloke. Malam kumpul keluarga semuanya, anak yang paling besar menceritakan keadaan tadi pagi, ujungnya bertanya kepada ayahnya, nggih Pak nggih. Orang-orang itu senang mencela, tiang-tiang itu kok kasih ngeloke. Inilah momentum yang paling bagus. Luqmanul Hakim memberikan nasihat kepada putranya. Ya kaya ngono kita lele sing jenenge isen-isen donya. Becik ya dicacat, Allah ya dicacat. Kalau kamu sedang dipuji di alam, jangan besar kepalamu, jangan bertepuk dada. Tapi kalau kamu dicela, jangan kecil hati. Mentes banget niku. Maka ucapan Luqmanul Hakim itu berkualitas mentes tenan sampai diabadikan di dalam Al-Qur'an. Masya Allah. Nggih Bu nggih. Coba api apa ngopo isen-isen dunia mesti ya dicacat. Jenengan pun tahu mantu nggih. Wong mantu punya hajat niku nek ora longgar atine kebak cacatan. Lagi metu panganan wis dilokno. Masya Allah, jadi sing ngetani sop kek sapa? Lha enten apa ta budhe lah ngetani sop mung sak ceret. Kaya wiyah cempe ngono kan. Mung panganan, durung ngantene dikirapno. Iya dilokno meneh. Masya Allah, jadi ngantene ora serasi blas iki. Lha enten apa to Pak Dik? Lah mosok nganten putri ayune kaya bintang film telenovela. Sing lanang kok kaya Teletubbies ngono ya. Masya Allah. Makanya Pak Luqman kowe dadi pengusaha iki enek sing seneng, enek sing ora. Kowe dadi pegawai, dadi pejabat iki ya enek sing seneng, enek sing ora. Kowe dadi petani sukses iki ya enek sing seneng, enek sing ora. Ya kaya kula ngeten iki pidato ngeten iki. Niki ya enek sing seneng, enek sing ora. Sing seneng ya matruk-matruk, sing ora ya ngelakno. Pidato kok suwi men raus wis kapan rampungnya ngoten. Dadi grenen iki. Masya Allah. Lah itulah yang namanya Luqmanul Hakim. Kula nek jenengan nggih, mula panjenengan nek upami didik putra kok menjadi anak yang alim, soleh-solehah, yo ngerti agama, insyaallah akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyenengke ora kaya anak, nganyelke nggih boten kados anak. Yai mriki dipun paringi putra dening Gusti Allah anak 5 laki-laki semuanya. Seorang ibu kalau nggak sabar cepat emosi. Wong jenenge bocah mangane kaya kebo ning gaweane ora kecacat. Mlebu metu omah nyauti panganan terus ibune emosi muntap. Bocah mlebu metu omah iso mung badhok wae. Lah bocah di ngoten ke akhire mentul pikirane kok dilo-dilo disengeni wis dilo iki aku tak nyambut gawe. Setelah selesai bekerja, ibu dari kantor dijemput di depan pintu, akhirnya anak ngomong begini, Bu, dinten menika kula nyambut damel, latar pun kula saponi, keramik pun kula pel, malah kula saged ngliwet barang dadak ndok wis sampun, menika sampun cuma wis Bu. Monggo Bu nek panjenengan badhe badhok. Kira-kira ngoten niku sing disalahke sapa? Ya wong tuane keprucut ngendika mboten saya direkam kula jenenge anak iki fotokopine wong tuwa. Oh ngoten. Kalau perlu yaitu dilampiaskan dengan mendoakan kepada Allah. Lho bayane wong nesu emosi kok mendoakan bisa aja. Contohnya biaya mriki Purbayan mempunyai anak 2 semuanya perempuan tapi semuanya menjengkelkan. Tapi seorang ibu ahli pengajian emosi tapi dilampiaskan dengan mendoakan kepada Allah. Walah nduk anakku sing bar kon nggo contoh adimu kok dina-dina jer klunyuran lunga terus bar mulai sekolah lunga terus bengi kok lunga kok dina-dina jer lunga terus to nduk apa kowe sesuk arep dadi menteri luar negeri to nduk. Nek dadi tenan alhamdulillah. Mula jenenge Ibu Retno Marsudi sing sakniki dadi menteri luar negeri niku cilikane hobine jer lunga. Wong tuane ndongake sisan dadi menteri luar negeri. Iki sing nomor 2 iki
Adine ya ora padhae karo mbakyune, iki njaluk dhuwit. Arep sekolah njaluk dhuwit, piknik njaluk dhuwit, TPA njaluk dhuwit. Pak dina-dina njaluk dhuwit tondo apa wis sesuk arep dadi menteri keuangan tondo. Nek dadi tenan alhamdulillah. Kula jenenge Ibu Sri Mulyani sing sakniki dadi menteri keuangan niku cilikane hobine jare dhuwit ngoten niku dhuwit wong tuane ngelungin dhuwit kemrapok dongake sisa dadi menteri keuangan. Ya niku yo karangan kula dhewe kok jenengan yo mantuk-mantuk. Yang penting kita mendoakan kita yaitu doa yang baik supaya anak kita menjadi anak yang alim, anak yang soleh dan solihah. Maka dikenalkan di masjid. Maka kemarin ada pro dan kontra, gitu. Kalau anak apalagi bulan puasa diajak ke masjid, berkumpullah komunitas anak-anak, kadang-kadang ganggu orang sholat, gitu. Tapi kalau anak tidak dibawa ke masjid, kapan mau mengenalkan anak? Gitu. Maka satu-satunya, niku harus manajemen masjid niku harus ditata. Kulo nek jenenge salat jamaah, niku nek jenenge salat aja bocah cilik kumpulke bocah cilik, niku mungkin yo hujan terus. Niku ngalahi sing sepuh-sepuh, sing dewasa, bocah niku diselang-seling. Insyaallah ngurangi keramaian. Ning dasar bocah nek sing gojeng, walaupun diselang-seling ke tangane yo jauh langsung nampek koncone, ngoten niku plengak-plengu, ngoten lho nggih. Niku pun upaya. Kalau saya lebih cocok, menika anak harus dikenalkan di masjid. Oh, ngoten. Cuman kena ganggu dan sebagainya, pengelolaan saja wonten ing masjid pengurus takmir harus ekstra, niku nggih. Iki lagi siji pun jam piro niki? Wah, jam kantor. Padahal kalau dimulai Pak, nggih paling banter 5:30. Tambah. Oh, tambah. Nggih, pun tambah nggih sanes wekdal melih, jenengan ndak kula melih ngoten nggih. Yang kedua adalah panggilan seminggu sekali, yaitu untuk menunaikan sholat Jumat. Jadi kalau dipanggil oleh Allah, idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah. Jadi kalau dipanggil untuk menunaikan sholat Jumat, maka bersegera kamu mengingat Allah, wadharul bai' dan tinggalkanlah jual beli. Artinya kok betul kok khusus pedagang tok, transaksi urusan pekerjaan apa ditinggalkan untuk memenuhi panggilan Allah untuk sholat Jumat. Ini kadang-kadang saya pernah mengadakan studi perbandingan Pak antara sholat Jumat di Tanah Suci dan sholat Jumat di Purbayan. Nek jenenge sholat Jumat di Tanah Suci, masuknya Jumat adalah jam 12.15 menit. Itu jam 10 orang-orang sudah keluar dari maktab menuju ke masjid. Sampai saya bertanya, kok kesusu kesusu kena opo padahal masjid jam 12 seberapa. Ndak ora oleh nggon. Lo orang kesara itu rebutan nyari tempat. Tapi begitu sudah selesai haji, datang ke Purbayan. Mancingnya itu jam 12 kurang seperempat, tapi datangnya jam 12. Kok tangan ndak kesuwen. Wong rungokke wong kojah wong itu kok. Lah orang khotib dikarani wong kojah gitu. Padahal di dalam hadis telah dinyatakan, barang siapa yang hadir di masjid untuk menunaikan sholat Jumat dan menempati shaf yang pertama, bagikan mendapatkan pahala kurban unta. Ini apun terus nonton terus. Wes oleh malah donen Jumat aku rasa Jumatan nggih iso oleh unta kok aku ngono. Boleh gitu ya. Kalau yang kedua, lomba kedua yaitu seperti kurban sapi. Berikutnya lagi seperti kurban kambing. Berikutnya lagi seperti kurban ayam jantan atau jago. Berikutnya lagi seperti kurban telur ayam. Kok saya tambah cilik. Tapi kalau bapak-bapak jenengan datang ke masjid, kedahuluan khatib naik mimbar, bagikan jenengan itu korban perasaan. Menggugurke kewajiban kak, mula ngilmune tiyang ingkang salat Jumat niku ampun ngantos
kedahuluan khatib naik mimbar. Pun ngoten iki mang arah kira-kira pripun? Manjinge sakniki ya sekitar jam 12 jam 11.41. Jangan arah-arah kira-kira setengah 12 ya cek ngandak. Ngoten to nggih. Niku jenenge ilmunya orang yang menjalankan sholat Jumat. Yang